Yeej tsheej ha kawg na. Hais lus soj ntsia tuaj no qhia saib koj tab tom nyob rau lub teb chaws twg? Koj nyob lub teb chaws twg xwb? Lub no nej hu li cas ne? Hauv no nej tsis paub hu tias ta nplag no los? Ua, kuv hnov lawv hu li ntawd, kuv kawm tau lawv lo lus ntawd na, kuv tsis paub li ntawd thiab na. Nej yog poj niam ntshe twb tsis hnov no li ces, twb tsis paub no. Paub thiab ka. Hmo no lawv thoo npaum no lawv yuav ua dab tsi ne koj puas paub? Chợ đêm no kua. Yog tias ua chợ đêm li no lawm no mas ntshe tej thaum uas peb yuav tau mus chợ đêm, hmo no peb mus chợ đêm ka. Nej puas mus? Pw ntau dhau lawm twb tsav lawm dhuav lawm thiab los yog? Ok. Yog li ko mas ntshe yuav kawg ua li lawm xwb ntag lauj. Yeej kuj tsis pom qab yuav hais li cas li lawm thiab no na. Kauv tsum ib foob thiab tso sawv daws. Cov no lawv maj tso nyas nrov dhau ntshe nws yeej ảnh hưởng kuv cov lus hais tshwj xeeb pem no tas lawm ces. Koj mas kaj ntug yuav tau pw ib hnub thiab lawm yom? No tag kis kuv sim hu saib lawv los tau. Yog hais tias lawv los no mas ces peb yuav tau ua peb caug lawm tiag lauj. Yog lawm, yog mas, peb yuav mus haus cawv no ne. Ntshe suav nej ib hmo hmo twb mus haus cawv xwb pob. Es nej twb thi tag ua? Koj tseem yuav thi dab tsi hab? Koj ntshe kawm kob heev as. Học sinh khá giỏi đấy à? Học sinh yếu li yog ne. Koj trung bình môn thường thường tau li cas xwb? Trung bình môn. Tổng na, tsis tias tùy ho tổng tất cả na. Nhưng mà mọi năm, năm ngoái kỳ hai của lớp 10 năm ngoái à? Đều được khá hết. Wow, là koj kawm giỏi lawm li. Chưa năm nào trung bình nhưng mà năm nay thì không biết. Raws li kuv paub ces lub trường phổ thông ko ces yog leej twg kawm tau học sinh khá mà phải nói là đáng nể ho. Trung bình xwb twb xav tias nws txawj lawm thiab ho. Yog ib tug ntse thiab ho, yog koj tseem tau khá thiab mas ntshe heev heev tiag. Giỏi heev tiag tiag li lawm. Ua koj ces ntshe koj kawm giỏi toán văn thiab ua yog. Tau tsuag tau khá lawm xwb mas yeej heev tiag tiag na sawv daws na. Yeej haib tiag tiag li xwb lawm.